Tõsi, viimaseid lauseid jätkates täna on tarkust ja teadmist nii üle mõistuse juba palju, et kui tohib, ma alustaks hoopis armastusest. See on nii, et iga kord, kui ma hüppan püsti ja entusiastlikult koolist ja haridusest rääkima hakkan, siis ma vähemalt enda jaoks viisakusest seda mu käest otseselt ei küsita, aga ma enda jaoks pean alati vastama, et miks mina. Ma ei ole ei õpetaja, ei koolidirektor ja lähedalt näinuna tean, et nende ametite raskust vastu ei peaks. Ja eriti tänases seltskonnas. Meenutage, mida me täna kõike kuulnud oleme ja keda me näinud oleme. Me oleme näinud tõelisi elukutselisi. Mina siin kõrval asjaarmastaja. Aga muidugi, nendes samades sõnades minu jaoks see vastus ongi. Eesti keel on üldse ilus, täpne, vahel sala keel. Mõelge, millised sõnad. Elu, kutse, asja, armastus. Ja selles viimases muidugi võti ongi. Kui see tunne on tõesti armastus, mida sa oma asja vastu tunned, ja kui see on sundinud sind lisaks tundmisele ka tegutsema, siis jah, sul on õigus, aga muidugi hullem veel, sul on kohustus siis seisukohti omada ja vahel arva neid ka välja öelda. Aga on jah nii, et seal Rokalmaare kandis me oleme algusest peale kokku leppinud, et üks oluline õpetaja vastutuse väljendus lisaks igapäevasele harimisele ja valgustamisele on oma tegevust peegeldada, mõtestada. Ja ühe viimase sellise mõtestamise käigus, ühise peegeldamise ja mõtestamise käigus avastasime, et me oleme jälle tagasi nende kahe suure sellise probleemi kuhila otsas, mis iga päev õpetamisel, põhiliselt just nimelt õppimisel ja koolil üldse risti ja põiki jalus on. Ja mul on kahtlus, et see on olnud niimoodi viimased paar-kolmsada aastat. Ja me oleme nendest küll ja küll rääkinud, aga me oleme kippunud neid probleeme juba täiesti retoorilisteks pidama, et nii see on ja vahel lihtsalt isegi ei tule meelde, et selle jaoks midagi, selle vastu midagi ette on võimalik võtta, aga äkki on. Esiteks, meil kõigil kui palju kogemust meie endi pealt, meie laste pealt, kui meid sunnitakse midagi õppima, siis on see õppimine üks igavene vaev. Ja tulemus, kuidas kunagi vahel kesine, vahel null, aga kõige hullem, et vahete vahel miinusmärgiga, sest vastumeelsus selle teema vastu on kiire tulema. Ehk teismelise lemmiklaul ja sõnad on tal peas ilma igasuguse nähtava pingutuseta, aga pane teda 10-realist venekeele luuletust õppima ja parem teine kord ära proovi. Aga see on just see, mida me kipume koolis päevast päeva endiselt tegema. Ja teiseks, kui kool on endiselt see, et meil on kandilised toad, kus me paneme ukse kinni, sunnime sinna 30 last, kes on ilmtingimata erinevad, ja läheme sinna üksinda tavaliselt rääkima, kuidas elu käib, siis jäägem viisakuse piirides, see ei ole vähemalt kõige efektiivsem õppimise keskkond. Ammu kõigile teada, et inimesed on erinevad oma salvestust nii-öelda tehnika poolest, kes silmade, kes kõrvade, kes nii-öelda jalgade trampimise kaudu. Õppimise stiilid on erinevad, eriti oluline tempod on erinevad ja muud sellised keskkonna eelistused, kellel soojas külmas. Ja muidugi huvid erineva sügavusega. Kõike seda 30. Klassi ruumis päriselt arvestada kogu hea tahtmise juures ei saa, aga meie kogu kangelaslikkusega üritame seda endiselt. Aga mine tea, äkki on midagi võimalik ette võtta. Mis meil siis ühe korraliku tavalise kooli päeva ja koolitunni, kust ta tuleb? Meil mõistagi on ained, emakeel, matemaatika, kunst ja keeled ja ajalugu, füüsika, keemia ja kes veel.
Ja paraku selle pildi kõige tähtsamad osad on need vertikaaljooned. Oleks ma osanud, ma oleks nad pigem müüridena joonistanud, kuna see vastab tegelikusele natuke rohkem. Seda väga kena juttu ja väga kena plaani ainete vahelist lõimumist korraldada on tõesti hästi kena, et see mõte olemas on, aga tegelikuses näeb seda väga harva. Ja lisaks igal ainel mõistega on siis ainekavad hästi täpselt kirjas, mis ülevalt kalla alati 13. Paragrafile järgneb 14. Ja see on mõistagi, ainekava on see, mis igal päeval ja nädalal selles tunnis toimuva määratleb. Ja nii see on. Aga mis oleks, kui jätame kõik paigale, ärme lammutamisest vähemalt alustame ja võib-olla ei ole üldse mingit põhjustki lammutama hakata, aga pöörame korraks sellele titele teise külje, vaatame sellele asjale teisest otsast. Ja kõik selge, et meil on ja õnneks ka isegi veel kooliajal löövad välja huvid, mida väiksemas klassis seda paremini nad välja paistavad. 8. Klassi jõudes küll nagu vahel jääb mulje, et neid nagu seal all ei olekski, aga kindlasti on nad olemas. Sest vaadake, mida 8. Klassi tegelane õhtul kodus teeb. Seal ta juba pead laua peale niisama ei pane. Huvid mõistagi tulevad ja tulenevalt kuskilt, õnneks isegi meie saame aru, teadus ütleb selle kohta juba üsna palju asju. Kooli seisukohast vast kõige tähtsam aru saada, kas ja kui palju on huvidest kaasa sündinud ja kas ja kui palju nendest on koolieelse väga tähtsa arengu jooksul keskkonnas niimoodi paigale loksutatud. Aga lootus on ja õnneks ka kogemus näitab ja jälle ilus eesti keel paistab ka selles silma, ilma asjata ilmselt ei ole eesti keeles sellist ilusat väljandit nagu huvi äratama. On kõik põhjused loota, et huvi on tõesti äratatav, toetatav, ehk ka suunatav, hoitav. Ja kui seda, siis muidugi teisest küljest kahjuks ka kindlasti tõrjutav, alla surutav ja lõpuks ka surmatav, mis ma kahtlustan, et vahete vahel koolil kogemata õnnestub. Aga huvid üksinda tõenäoliselt on natukene niimoodi raskesti haaratav ja kirjeldatav osa meist, et selle peale otse, et tundi üles ehitada annaks, on tõenäoliselt põhjust neid korrastada, raamistada ja saada tulemuseks natukene selgema piirilised probleemid, vahel ehk ka teemad, kuigi mõelgem siin selle koha peal probleemi all mõistagi seda, mitte seda tavapärast pidevalt elus ette tulevat jama, vaid nagu teaduses sagedamini vahet meie peas oleva ideaali, miks mitte unistuse ja tegelikkuse vahel. Ja kui nii, siis mõistagi on probleem pigem üks suuri võimalusi ja isegi mitte ka võimalus nagu juhtimisteooriates vahete vahel rõhutatakse, vaid põhiliselt võimalust ainult ongi. Ma arvan, et on meie niimoodi otsimise ja liikumise ajendiks ülisagedasti. Mõni näide ka ehk täiesti reaalsest elust. Ühes Eesti koolis, kahjuks veel mitte Rokalmaarest ei ole seda head näidet tuua, aga 8. Klassi füüsikatunnis tagumises pingis istuvad kolm poissi ja ei tõsta terve tunni jooksul pilkugi ja seda juba mitmes tund. Aga samas pea ei ole laua peal igavusest, vaid nad millegagi tegelevad. Õpetaja on noor, veel noored kooli õpetaja seejuures, saab poistega jutule ja selgub, et poisid on trikiratturid, kes on otsustanud sellel aastal tagurpidi salto ära teha. Samas seda on nad mõistnud, et lihtsalt proovima minnes ilmselt nad jätkavad oma kooliteed ratastoolis.
Aga seda ei ole mõistnud, et need on põhiliselt füüsika teemad, millega nad tegelda tahavad. Kiirus, kiirendus, gravitatsioon, mis kõik me enam ei mäleta. Ja mulle ei ole selle loo lõput teada, õieti võibolla ma ei taha teada, mis sellest Saltost nüüd otseselt sai, aga kolm uut füüsika fänni sai selles klassis igal juhul olema. Ja hea lihtne näide räägib ise enda eest. Või teine näide reaalsest inglise koolist, kui paar aastat tagasi Fukushima katastroof toimus, siis selle kooli kõik, nii nagu nad ütlesid, kõik aine õpetajad, nii-öelda ratsutasid kaks nädalat selle teema otsas. Kes rääkis termotuuma reaktsioonist, kes energiaturvalisusest, kes rahvastiku paiknemisest ja ilmselt mitte juhuslikult, esiteks tõenäoliselt ei olnud seda küll ainekavas mitte kellelgi selles nädalas kirjas, aga nad hästi said aru, et seda poole inimkonna tõstetud erutuse ja huvitatuse seisundit on üli kasulik ära kasutada. Sellelt pildilt on üks tegelane puudu veel ja jällegi selle pildi osa on, et võimalikult rasvaseks tehtud jutumärgid seal õpiku ümber, et selles kontekstis ei mõelda muidugi enam vähemalt ainult papkaantega ilusate piltidega, aga väga raskesti kaasas veetavad raamatud. Talle jääb kindlasti oma koht, aga palju olulisem, et nad oleksid eri formaatides, eri nagu meediumites, eri kujudes, eri pikkuses, sügavuses, kergesti modelleeritavad, selles mõttes, et moodulitena ringi tõstetavad, et huvist ja probleemist lähtudes saaks selle konkreetse probleemi õppematerjal kokku seada ja et see oleks võimalik ka arvestada inimeste erinevaid õppimise stiile. Ja mis seal muud, siis ideaaltund näeb välja kuidagi niimoodi, et õpilased ja õpetajad on huvidest lähtuvalt kirjeldanud probleemi, mida järgmisel kolmapäeval lahendama asutakse. Õpetaja seejärel on viidanud 5, 6, 7 erinevale alternatiivile, kust saada eelteadmised selle probleemi lahendamiseks. Seejuures õpetaja ainult enda jaoks võib ka tõmmata oma linnukesed, missugused osad ka täna nagu kohustuslikust ainekavast sel juhul katta on võimalik. Ja minnakse laiali. Koju või kohvikusse või mõni võib ka klassiruumi jääda, aga õppimine, mitte päris kõik, aga no, me niimoodi näppude peal loeme, et umbes kolmandik ajast võiks igaüks õppida selles kohas, sellel ajal, selles tempos, selles asendis, nagu talle sobib. Ja siis tullakse järgmisel kolmapäeval kokku, rühmiti asutakse seda probleemi lahendama. Ja ongi kogu trikk. Ja siin on see juures veel ja nendes nii-öelda õpikutes ka õnneks maailm kihab näidetest ja vist kõigile tuntud üli inspireeriv näide Kaani akadeemialt näiteks, mis just seda mõtet katab või ka Eestis on seda tüüpi tegevust näiteks sealt koolielu portaalist leiab üllatavaid kenasid materjale. Aga no, üks mis selge pilti joonistada ja seda kirjeldada on pisut lihtsam, kui seda päriselt teha. Meil on mõned katsetused juba ette näidata, et vähemalt julgelt endiselt siin püsti võin seista ja öelda, et see on võimalik. Aga üksinda, see on küll selles mõttes geniaalse võitu nagu väike
uuendus, et seda proovida ja katsetada saab iga õpetaja üksinda igas kas või ühes-kahes tunnis üksinda, ammugi ühes koolis, aga sellel asjal mõte tekib muidugi ainult siis, kui ta on seda väärt, et ta levib. Ja selle peale mõeldes ja teie peale vaadates, mul ongi ainult üks mõte veel, et tulge kaasa, teeme seda asja koos. Juba tänasel päeval on täitsa selge, et igale asja armastajale, olgu ta elukutseline või muidu asja huviline, on selgesti siin rolli. Juba täna on selge, et probleemide rida, mis võiks ka kooli jaoks nii-öelda ette ja valmis kirjeldatud olla, võiks olla vaikselt kogu aeg tekkiv. Ja ammugi seda tüüpi õppematerjali tekkimine, kõigepealt leidmine ja miks mitte tekkimine, on üsna selge, et iga üks meist oma lemmik teemal sellise ala Kaani moodi 10-minutise pliiatsi video suudab teha. Mõistagi jääb see siis õpetajate ja eriti veel õpilaste otsustada, mida kasutatakse, mida ei. Aga olete kõik väga tere tulnud. Ja midagi muud väga suurt ei organisatsiooni ega portaali siin ei ole, aga Ahti Heinlaga üle eile kahekesi otsustasime, et selline aadress sobiks kõik, kes sellest asjast huvi vastu huvi tunnevad, antke endast või oma mõtetest teada ja mina tea, kuhu me teel oleme. Aitäh!